Cuireann sé glúndar am a chrí gailach bheith an sohanmh cainceann na libhse an bheis gailach sáil ar na gailteachta. Ní miste go mar rágur gail mise, Pam gailach ó ma bhaithis, go bam choise, gailach hir, huas, agus hias. Tá sibse go léir fé gailach mar an gceanna, gail gailacha go lucht gailacha sé an tomláin a gcuin. An té há gailach be sé gailach festa, nó leabhar mise a chuirid sibh féin éach go leach gailann an lá rugach mé, agus bhd eile is féin gailann héin a bhí gachabartá nuair is riomh. Má há míad fíor gailach ní flár dúin bheith lé ceist na gailna agus ceist an gailachas le chéile i gcónaí. Ní héon bheithas gailna bheith gcuin, má bhíon ar ggórás a teangasan ar nithe na gailacha. An té bhíon na cain gailna ach gan a bheith lé ceist na tangan, níl sé fíor gailacha na crí. Ní héon tarifa ghunailchas le héad son, mar gur an maga fin gail na bhíon sé sa tuairt masla do gailah. Ní le ní ar nán chudas nach a ghailach le fíorghailcha hí na cain fíorghail na gailaí déobh na gail na fíorghailí, fágríom éis seo ar gailascailt. Suas le gail go mar an gail an sláán.